hvað sægirðu fyrir þér að myndi gerast ef við fengjum til dæmis þessa stjórn, Viðreisn, Samfylkingu og Pírata núna í 4 ár? Ég nú vona það ennþá að Pírata mun ekki komast inn á þing. Ég held að ef að bæði Vinstri grænir og Pírata dett út af þingi að þá verður þessi kosningabarátta ekki til einskis. Já, það er raun og veru, ég get að segja bara við ættum öll að vera bara á bæn og biðja til Guðs að svo fari. Að mörgu leyti, sko. Mér finnst það að vera gríðalegt ógagn í þessum flokkum þegar að maður horfir á efnahagsmálin og framfari í landinu. Þetta er fólk sem hefur ekki verið að leggja mikið jákvætt til uppbyggingar á Íslandi. Þannig að við fáum ríkisstjórn Viðreisnar, Samfylkingar og Framsóknar eða flokk fólksins sem að ég held að fái góða kosningu. Þá kvíði ég því ekkert. Þarna innan hús er fólk sem að hefur alveg vit á fjármálum og landsmálum og ríkisfjármálum og öllu þessu. Þannig ég held að við séum ekkert að fara að lenda í neinum katastrófum. Nei. Já, ég meina, hún er greinilega eldklár hagfræðingur, hún Kristrún Frostadóttir. Já. Og hefur náttúrulega það má hrósinni fyrir það að hún hefur bjargað Samfylkingunni frá svona miklu verri stað heldur hún er á núna en það er samt, það eru þarna í kortunum skattahækkanir meiri ríkisútgjöld og það er eitthvað sem við hljótum að vera sammála að er ekki gott meðal fyrir þjóðina. Já, ég held að það sé almennt ekki góða meðali fyrir neins samfélög. En ef að Viðreisn ætlar að halda einhverjum trúveruleika og þykjast vera hærriflokkur og allt það, þá verður viðspyrna þar, það verður líka viðspyrna í þinginu. Eitt er að hafa plan, annað er að framkoma það og það að vera með allar þær væntingar sem Kristrún er með á bakinu í dag, að þá þarf mjög mikið að ganga eftir til þess að hún verði með þær væntingar áfram eftir 2 ár. Við vitum svolítið hvernig þetta er á Íslandi. Fólk kemur inn með hreina skjöld og allir hafa mjög mikla trú á þeim og það er stórt klapplið og svo tekur bara raunveruleikin við, Og engin veit hvað hún fær í fangi frekar en síðasta ríkisstjórn. Þú getur fengið fleiri náttúruhamfarir í fangið eða farsóttir eða verkvöll eða guð má vita hvað. Þannig að það er engin vandi að stjórna í meðvindi, Það er mikill vandi að stjórna í mótvindi þegar það eru mikil áföll. Það er þá sem reynir á fólk. Þannig að fyrirfram myndi ég ekki vera með neina hrakspár. Nei. En það er auðveldara að tala en í að komast.